Mông anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa ană tring ƀuôn sang, plei anih ta jĕ. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbưi, mơ̆ng anih čar Thái Lan, dah yua tơlơi pơhing, grăp hrơi mông grăp lĕ. Ba yua tar ƀar anih tơƀă plei, abih bang met wa ƀuôn sang kiăng sem lăng, abih bang bruă kơ tơlơi ƀuh, hăng tơlơi arăng čăm ƀuah kơ tơpul phung roh. Yua anŭn met wa ah, ih ƀuh akŏ ñu čih, Hoa Kỳ chỉ trích Việt Nam gia tăng bắt bớ các nhà hoạt động. Ih ƀuh các nhà hoạt động về tôn giáo và nhân quyền tại Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai arăng ruai tum klum ră anai lĕ, anai lĕ pơdah kơ tơlơi anai lĕ arăng chỉ trích kơ Việt Nam thŭn anai kơñăm kiăng ñu mơtlaih, kơñăm kiăng ñu brơi kơ ană ƀuôn sang hmâo tơlơi rơngai. Samơ̆ kơ tơlơi anai met wa, abih bang bruă tơ ñu ƀu hmâo ngă tui tơlơi phiăn kơ mơnuih ƀuôn sang leh ƀuôn hơkŭm tŭ ư ôh. Yua anŭn đơi Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu hmâo jơlan kơdŭn leh dơ̆ng jơlan plih dơ̆ng tah. Rơnŭk anai thŭn anai, yua dah abih bang bruă kơ tơlơi ñu kơnơ̆ng nao tơlơi rai. Tơlơi rai ñu anai lĕ arăng dŏ ƀơ̆ng kơ ñu yua lu ană ƀuôn sang ta. Arăng thâo leh ñu lĕ Yuan ñu ƀu tŭ ư ôh, Yuan ñu ƀu ngă tui ôh, yua hơget arăng ƀu blah. Yua anŭn abih bang Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tui arăng kiăng ngă kơ ñu ƀu đôč yua hiư̆m pă, yua hmâo ană kơnuk kơna kơ ñu djuai ñu pô. Dŏ anih lŏn čar tač rơngiao, ƀing mơnuih người dân hải ngoại ƀơ̆ng ƀu brơi cấm vận leh dơ̆ng ƀu brơi blah tơ ñu ôh, yua hơget, yua dah blah, ƀôdah cấm vận tơnap tap wơ̆t ană kơ ană čô ñu pô. Yua anŭn arăng dŏ xử lý, Yuan pơhiăp Yuan iâu xử lý về tình huống người dân hoặc những người nước ngoài leh dơ̆ng can thiệp bruă brơi lŏn čar Việt Nam kiăng hmâo tơlơi rơngai hăng đăp năng hăng tơlơi ôn hòa đôč. Yua anŭn tơlơi tum klum kơ mơi yơh lĕ abih bang met wa, ih ƀuh leh kơ tơlơi anai ƀing Hoa Kỳ chỉ trích kơ Việt Nam vi phạm kơ tơlơi mă pĭ pet kơ ană mơnuih ƀuôn sang, wơ̆t mơnuih mơ̆ng tơña Đêga ta kơ kơ mơ̆n. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi video hăng tơlơi rup met wa. Pô anai. Anŭn ñu lĕ ông Thomas Noki, trợ lý ngoại trưởng Hoa Kỳ đảm trách các vấn đề dân chủ, nhân quyền và lao động. Anŭn lu mơta kơ tơlơi arăng ƀuh pơdah kơ tơlơi anai lĕ ñu pơdah hăng tơlơi lu mơ̆ng hlâo truh ră anai hiư̆m pă, lŏn ala leh dơ̆ng kơ tơlơi tơnao ia tơ ñu sĭ ƀơ̆ng mơ̆n. Yua anŭn lu mơnuih ană ƀuôn sang wơ̆t ƀing kơ Yuan ñu pơkơdơ̆ng, yua tơlơi akan djai hlâo dih 2007 hmâo mơ̆n. Truh ră anai bruă anŭn lĕ ka ƀu thâo kiăng ôh. Yua anŭn mơi brơi ih hmư̆ kơ tơlơi video, kơ tơlơi pơhiăp anai. Cho rằng phải chọn một trong hai đường là tôm cá hay dự án thép. Đến quý vị bản tin tối nay. Kính thưa quý vị, Ban Giám đốc Công ty Trách nhiệm Hữu hạn Hưng Việt Formosa hôm nay lên tiếng xin lỗi về phát biểu của vị Phó phòng Đối ngoại Chu Xuân Phạm vào hôm qua, cho rằng phải chọn một trong hai đường là tôm cá hay dự án thép. Phát biểu được báo Tuổi Trẻ loan đi. Ih ƀuh yơh, abih bang bruă, dự án, ƀing arăng brơi kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă ƀuôn sang hăng tơ ñu mă bruă. Kiăng mă, kiăng akan hă ƀôdah kiăng dự án thép. Tơdah dự án thép lĕ hiư̆m pă akan ảnh hưởng djai abih bang yơh. Chất thải kơ ñu anŭn. Yua anŭn anai ană ƀuôn sang ñu lĕ dự án Formosa anŭn lĕ lu dŏ sơkrư̆ pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna. Kơnuk kơna lĕ ñu thâo kơ tơlơi quyền lợi kơ ñu pô đôč. Leh dơ̆ng kơ tơlơi prăk, leh tơlơi hŏk mơak, ñu ƀu thâo ôh kơ tơlơi hơdip mơnuih ƀuôn sang, grăp hrơi mông mă akan, ia sĭ kiăng tơlơi mơnuih ƀơ̆ng, pui ƀơ̆ng. Yua anŭn tơlơi hơdip ƀing Yuan ñu lĕ hơdip sa tơlơi mă akan đôč, sĭ mlĕ anai dih đôč. Ƀu tơlơi ngă hmua pơdai, ñu ƀu ngă ôh. Yua anŭn rơnŭk anai truh thŭn anai đôč ñu thâo. Năm 2001 truh ră anai. Mă mơ̆ng 96, 97, 98, ñu ƀu hmâo trŭn ngă hmua pơtă, anŭn mă kăn lŏn ta ih brơi ñu, ñu kăn ngă lơi. Samơ̆ ră anai hiư̆m pă, ñu akan djai lăm mơ̆n, leh dơ̆ng lu mơta ană ƀuôn sang ñu lar tui hiư̆m pă. Ñu trŭn pơ lŏn tơpơngư ta, anŭn mă lŏn ala ta yơh. Anŭn ñu mă lŏn ala hiư̆m pă, ană ƀuôn sang ta pô, pô phŭn pô lŏn ta hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn hă anai arăng čutu chỉ trích kơ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam lĕ tơlơi hơdip tơ ñu ƀu hmâo hiam, ƀu thâo pơplih kơ tơlơi phiăn ôh. Yua anŭn mơi brơi tơ ih ƀuh kơ tơlơi boh hră anai dơ̆ng mơi răk thâo kơ met wa ƀuôn sang. Yua anŭn ñu lĕ anai, ông Tom Malinowski, trợ lý ngoại trưởng Hoa Kỳ đặc trách các vấn đề dân chủ và nhân quyền là lao động, nói rằng từ lâu năm cho đến nay Việt Nam đã nhiều gia tăng các vụ bắt bớ những nhà hoạt động và blogger. Mặc dù năm ngoái tình trạng này có giảm bớt Nhưng hiện tại ƀu hmâo tơlơi yăm ƀơ̆t ôh, ta ƀuh ƀu yơh. Yua anŭn lu mơta kơ tơlơi arăng chỉ trích ñu lĕ, lĕ ñu iâu lời phát biểu của ông Malik Wiki được đưa ra vào hôm qua trong buổi đối thoại nhân quyền song phương Mỹ Việt tổ chức tại thủ đô Hoa Kỳ. Anŭn tơlơi anai tŭm klum kơ abih bang bruă lĕ hăng arăng ƀu tŭ ư kơ ñu bruă kơ tơlơi ñu pơdah ôh. Yua anŭn tơlơi pơdah anai lĕ yua dah kơnuk kơna Yuan ñu ngă ƀu djơ̆ hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng tơlơi hơdip mơnuih kơ ƀôn sang. Yua anŭn lu mơta ta ƀuh mĕt wa, kơ tơlơi anai, hiư̆m pă lĕ. Kơ tơlơi arăng chỉ trích kơ ñu, hiư̆m pă kơ ñu huĭ mơ̆, ƀôdah hiư̆m pă. Yua anŭn tơlơi anai, đối với Đảng Cộng sản Việt Nam, arăng chỉ trích ñu lĕ, ñu ƀu huĭ sa mơta kơ ôh. Kơnơ̆ng mơ̆ng anai pơ anăp arăng tưm kơ Việt Nam ñu iâu Hoa Kỳ chỉ trích nhân quyền Việt Nam anai, kơ tơlơi ñu lĕ kiăng pơčeh tơlơi mơdơ̆ng ƀơ̆ng huă. Yua anŭn lu laih ƀing mơnuih arăng đưa ra hăng tơlơi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, samơ̆ ƀing mơnuih dŏ anih lŏn čar Việt Nam, laih dơ̆ng ƀing mơnuih dŏ čar tač rơngiao, ƀing phung Yuan ñu pô, ñu iâu Đảng Cộng Hòa. Kơ tơlơi ƀu brơi ngă, tơdah ngă tơ anŭn lĕ kiăng cấm vận lŏn čar Việt Nam mơ̆n, samơ̆ mơ̆ng anŭn ảnh hưởng wơ̆t ană ƀiă, wơ̆t kơnung djuai čô čĕ ñu pô dŏ anih, dŏ lŏn čar Việt Nam. Anŭn ñu dŏ sai hướng, dŏ ĕp mơneč hiư̆m pă ngă brơi hăng tơlơi tlưh kơ đảng kơ ñu pô. Yuan mĕt wa. Laih dơ̆ng hơnai lĕ ñu hmâo dua gah. Ñu kiăng pơtlưh kơ đảng ñu pô hiư̆m pă ñu ngă, buộc phải ñu lôi kéo người dân, thường người dân bản địa Tây Nguyên. Kơ ta pô kiăng mŭt hăng tơ ñu laih dơ̆ng pơtlưh trong đảng ñu pô. Samơ̆ tơlơi anŭn tơ kơ tơlơi quyền lợi kơ ñu pô mơ̆, ƀu hmâo ôh. Tơlơi anai jing abih bang bruă ta ƀu thâo mŭt tơ ñu ôh. Yua ñu kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, wơ̆t hăng kơ Đảng Cộng Hòa, dŏ anih Yuan hải ngoại, dŏ čar tač rơngiao. Tơ ñu kiăng plih khua kơ ñu pô đôč. Tui kơ hmâo mơ̆ lĕ laih. Abih bang bruă hơdră ƀing Yuan ñu hmâo khua ñu laih. Ñu kơnơ̆ng plih khua. Pơ ta lŏn ala ta pô. Ta ƀu kiăng dính líu. Ta ƀu hmâo thỏa hiệp tơ ñu ôh. Tơlơi ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang. Mă mơ̆ng thun 75. Laih hlâo kơ anŭn ta ƀu thâo yap ôh. Lu hlâo ƀing thun tha ñu thâo kơ tơlơi anŭn. Ta thâo mă hmư̆, mơ̆ng lịch sử lĕ. Ta mưn ơi yă ta ruă ruê lĕ mă thun 75 ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta lu pơmă. Yua anŭn ră anai dơ̆ng. Pă ta nao pă ta dŏ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta. Ñu kiăng ta plư, kiăng ta lum, laih kiăng ta mŭt tơpul ñu. Ta mŭt tơpul ñu kah, kiăng hiư̆m pơtlưh đảng Cộng sản. Ñu laih dơ̆ng ñu kiăng plih sô khŏk kơ ñu pô. Tui hơnai ñu ngă mă kơ̆ng lian hơnai hiư̆m pă, ñu bưp hăng ană ƀôn sang ta. Kiăng mŭt tơpul, ih nao tơlơi đaŏ, ñu yua tơlơi đaŏ mơ̆n. Ih nao hăng tơlơi keh kal lŏn ala, ñu nao tơlơi keh kal lŏn ala mơ̆n. Kơt. Ñu lĕ ƀing Yuan, ih thâo Yuan ñu lĕ. Ñu lĕ kơ kơdih, ih kiăng kri lŏn ih, mơi kiăng kri lŏn mơi. Samơ̆ ta phui ƀơ̆ng bĭt, ih ƀuh yơh. Ñu wơr laih đưm đă rơhlâo dih ñu prai, pơdjai kơ ană ƀôn sang ta hlơi pơdjai. Čih ƀing Yuan ta ƀu thâo ôh Yuan Bắc pơdjai hlâo, hlâo ta thâo Yuan Nam đôč. Phrâo anai đôč ta thâo Yuan Bắc trŭn pơ ta. Hlâo ta Yuan Bắc mơ̆ trŭn đôč yơh. Yuan anŭn tơlơi anai ta ƀuh lĕ. Tui rơnŭk kâo anŭn kơ ƀuh. Mă mơ̆ng thun 2001 đôč kơ ƀuh đah. Hlâo kơ anŭn kâo ta ƀuh. Yua kơ ƀuh, yua ta thun tui sơdai. Yua anŭn ta lăng kơ lĕ, lăng kơ lĕ lịch sử anai ta ƀuh yơh, kơ tơlơi hơdră. Abih bang bruă ta pơnar kơ lĕ truh rơnŭk ta anai ta ƀuh. Yuan ƀu hmâo sa tơlơi hiam. Yua anŭn tơlơi ta ƀu kiăng ƀơ̆ng hŏ anai lu mơnuih. Ta ƀu kiăng mŭt hăng tơlơi Yuan, tăp năng hiăp tơlơi Yuan hil mơ̆n. Yua kơ ta lăng tơlơi pơčeh tơ ñu ƀu hiam mơ̆n ƀă. Yua anŭn mơi pơjing tŏ mơ̆ng kơ rê pơthai anai. Mă mơ̆ng 2018 truh anai tơm thun. Krah mơ̆ kâo ngă tơm thun laih. 2019 mơi dŏ đĭ bruă. Truh 2023 anai. Mơneč mơi dŏ mă bruă mơi pơdui sam tăk anŭn mơi pơđung đĭ kơ tơlơi asăp mơi ruă ruê. Laih dơ̆ng hmâo thông tin báo chí, laih lu mơta kơ mơi mơdah. Mơi pơit kơ mơi djăp thông tin kơ mơi mơit dŏ arăng ngă sat kơ ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng lu mơta arăng pik pet laih hmâo rup hmâo anăn. Mơi mă. Yua dah đưm đă ră hlâo dih mơi pơit ñu yua trung gian đôč. Pơit ta pô dih, kơ yan pô dih pô anai đôč. Jing tơlơi pô kơ mơi pơdah lĕ ƀu hmâo ôh. Yua hơget mơi ƀu hmâo? Yua kơ tơlơi anŭn lĕ rơnŭk đưm ñu pha ra rơnŭk ră anai. Rơnŭk đưm lĕ ñu ƀu hmâo mơsĕ, Yuan pia thông minh mơsĕ anai ôh. Tơlơi điện thoại. Yua anŭn mơi pơdah. Ră anai nă, ta pơdah, pơit mơ̆ng Gmail, pơdah văn phòng anai, văn phòng dih, ta dưi pơit sel. Ih dưi mă đường link Gmail ñu, ñu brơi ih, ih tơña ñu lĕ. Wơ̆t đài Á Châu, ƀôdah đài Hoa Kỳ, đài RFI, ƀôdah đài BBC. Lu nă ih dưi mă sel đôč, Yua hơget ih dưi mă, ih dưi liên kết, lĕ ih dưi gửi kơ mail dah ih kiăng ĭt. Pơ dah ih kơ kiăng bộ văn phòng, pă čar Mi dih, pô mă čar bruă anai văn phòng anai, bộ văn phòng tư pháp, bộ văn phòng pháp luật kơ tơlơi čar Mi lĕ kiăng mă bruă hăng dah tơlơi soh sat, anŭn ih hmâo kơ mail ih dưi mơdah, lĕ ih dưi ĭt, ih dưi phat kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn rơnŭk anai ta mă bruă mơ̆n. Samơ̆ lu mơnuih tŭ đing đa lĕ ôh Yuan anai lĕ. Yuan lĕ pă anai ƀu hmâo Yuan, hmâo sel đôč. Mơ̆ng wơ̆t quốc hội Mi Yuan mơ̆n lu ƀu yơh. Samơ̆ ta huĭ hĭ Yuan anŭn lĕ ta ƀu dưi ngă sa mơta lu. Yuan lĕ bruă Yuan ta bruă ta kơ pơdah yơh. Ta brơi dơ̆ng ta, ta ƀu ngă brơi dơ̆ng ta có thể ñu truh, ƀôdah ñu ƀu truh yua hơget, ñu ƀu hmâo nao ôh. Ñu kơnơ̆ng ha čô đôč nao. Tăp năng kâo ruai đưm đă ră hlâo thŭn 24, ƀôdah 22. Ƀu djơ̆ rơnŭk tơ anai ôh ƀu ĭt hră. Ĭt hră ƀu djơ̆ thâo tin nhắn tơ anai ôh. Rơnŭk đưm lĕ čih, čŏp kăn thâo lĕ čih, đŏk mơ̆ng anăn mơ̆ hơpŏh hơpŏh. Ĭt anăn. Tui ih lăng lăm hơpŏh plơi anŭn tŭm tuh kơ mơnuih. Čih anai đŏk mơ̆ng hơpŏh hơpŏh, mơ̆ng tăp năng mơ̆ng tlam phar dah tăm ih čih anăn. Hiăp anŭn mơ̆ng điện thoại, điện thoại ƀu djơ̆ điện thoại cảm ứng mơsĕ anai, ta ƀuh rup ôh, điện thoại arăng lĕ đôč mĕt wa. Yua anŭn dleh dlan ayŏng adơi mĕt wa, khŏm dŏ ta mă bruă đưm dih. Dleh pơmă. Samơ̆ rơnŭk ta anai hmâo dleh mơ̆. Kơnơ̆ng ih čih mơ̆ hơwơ̆t ih čŭp mă ih pơĭt. Lĕ ta ih gửi kơ mail thâo mơ̆ lu anŭn dleh pơĭt hơnai. Tăp năng ƀuh rup ih ƀuh kơ mơ̆ truh tŭm čô kơ ană ƀôn sang. Lĕ tŭm rơpăn tŭm rơpâo kơnơ̆ng ih pơĭt anŭn mơ̆ tŭm giây truh yơh. Tŭm 1 phút truh yơh, ƀôdah hă 15 giây, 20 giây truh yơh. Yua anŭn tơlơi quyền lợi kơ ta tơ mă bruă anai mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai arăng či trích ta anăm ƀuah anăm huĭ ôh kơ tơlơi arăng dŏ mă bruă Yuan lĕ bruă Yuan ta kơ pơdah ƀơi kơ tŏh thông tin ih pơdah pih yơh. Trường hợp thông tin bí mật nhất. Gih ih sa ur, ƀôdah kơdih ih čơblah. Tơlơi anŭn tăm tui lĕ kơ ñu ôh. Pơ bruă ñu kơ pĭ kơpet kơ ta, čăm piêng ta hrơi anai, mông anai, mông anai, ană ƀôn sang ta mă pô anai, pô anai. Ih khŏm pơdah. Anŭn tơlơi ta mă bruă kơ ană ƀôn sang. Yua anŭn mông anai bơni kơ abih bang ayŏng adơi ah, hlâo mơi pơčeh abih mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi ruă ruê, Jrai New Free, kơ thơ ană ƀôn sang ta ƀă anih ƀă blai. Sĭt nik mơi ruă ruê, lu mơta tơlơi ƀah, rơkâo khăp pap. Abih bang mĕt wa khŏm dŏ ayŏng adơi ƀôn sang, anih tơlơi kơnăp tap, anih lŏn čar tơpơngư, pơ̆t anih lŏn čar tơ̆k ngao, kơ tơlơi ƀuh, kơ tơlơi asăp mơi pơđung anai, lu mơta hăng tơlơi kah. Ƀuh mơi ruă ruê ka pơtŭm nŭm ôh, khăp pap mơ̆ ih, leh dơ̆ng lĕ kơ lĕ mơi, ƀôdah mơi kiăng tui tuah lu mơta, mơi tơlơi kơƀah, kiăng ruă ruê lu hloh kơ ană ƀôn sang ta thâo, ƀuh pơmĭn kơ tơlơi hơdră, tơlơi pơkơdơ̆ng, mă bruă, kiăng djru kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai. Bơni abih bang ƀôn sang khăp yơh.